Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sitaki sipemeng silessureng ri acara tasawuf versi baca-baca memeng napessu engka pole ku Lisa Ridwan Channel 65. Mamuare engka manekki pada napabbarakka pole Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala, nanalakki ajappa-jappang, tentunna dalle mannennungeng pole Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dan tentunya buat silessurekku, iya maneng marengkalinga ku Lisa Ridwan Channel, tentunna pasti mata jarung teppe talo ri Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala, silessureng engka manekki nala jappa-jappang. Na de' to lupa sininna pura subscribe Lisa Ridwan Channel. Saya ucapkan banyak-banyak terima kasih. Iyaro pendatang baru, ya, aja tallupai subscribe Lisa Ridwan Channel, nasaba subscribe itu gratis. Dan untuk donatur dan seluruh donatur yang ada di, ya, yang ada semuanya mau jadi donatur buat Lisa Ridwan Channel, ya, silahkan salurkan bantuan Anda di Lisa Ridwan Channel 65 Peduli di nomor rekening yang kami gunakan, rekening BRI atas nama Lili Susanti di 48810101365653 7. Jadi mamuareki silessureng pura massumbangnge, iye pura mani ibagengnge iyaro matu kenna sumbangan silessureng. Jadi poncori ada silessureng nasaba makkukue engkasi lo pessurekki baca-baca, iyanaritu baca-baca pakkarawa versi wanita, iye, atau makkeda pakkarawa untuk makkunrai silessureng. Jadi mamuareki sininna silessurekku ya makkunrai ye, de untuk idi pakkarawa makkunrai atau versi tigana pakkarawa, megani pakkarawa pessu, ye de untuk yang ketigana, nasaba mega rupa pakkarawae. Ya, pasti mata jarung teppe talo ri Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala silessureng. Nappa, ya, de nappa tabaca silessureng carane pake silessureng, iyanaritu ipasitunjuk lilai sibawa datu limatta, nappa ribaca makkedae, Bismillahirrahmanirrahim. Ati macinnonna Fatima makkarawa, ri ati macinnonna Ali nakarawa. Cinnong atimmu, iya'mi mupoji, mupuriati, mupunawa-nawa, barakka la ilaha illallah, kun fayakun. Jadi, iyanaro silessureng untuk baca-baca pakkarawa versi wanita. Yang kedua e, untuk makkunrai to silessureng, ye, paddekko cappa lila pappoji asenna. Jadi, cara pakena silessureng, talekkong lilata, nappa tabaca silessureng e. Nappa makkeda bacana silessureng, Bismillahirrahmanirrahim. Bujung matarenna urekko temmette karena la ilaha illallah. Umabberekkada mutunru mappoji lao ria. Urekko lilamu, iya'mi mupau madeceng ri watakkalemu, mupunawa-nawa barakka la ilaha illallah kun fayakun. Iyanaro silessureng kapang walaki dua baca-baca, mamuarei mabbarakka lao ridi maneng, nengka manengki nalaki ajappa-jappa pole Puang Allahu Subhanahu wa Ta'ala, na tentunna pada siruntuki pemeng. Dan pasti mata jarung teppe talo lao ri Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala silessureng, nasaba pole kumitu teppe nengka yaseng jaji tala baca-baca silessureng. Nako de'ga teppe de' nulle jaji tu, nasaba pole kumitu teppe nengka yaseng baca-baca jaji silessureng. Dan lebih dan kurangnya melo dampaka maraja, ya, terutamanya buat semua yang pernah subscribe, ya, pada ta-subscribe Lisa Ridwan Channel, mamuare Lisa Ridwan Channel makin tambah jaya dan maju terus tentunya ke depannya. Saya selaku admin juga dari Lisa Ridwan Channel mengucapkan banyak-banyak terima kasih, dan ucapan terakhir daripada saya, lo dampa maraja silessureng. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.